asno de Romagna es un burro originado en Italia, también llamado Asino romagnolo. Las razas pura sangre poseen una altura de 1,40 m hasta su lomo, y sus colores son reglamentarios para indicar la pureza de la raza. Es una especie protegida en Italia y aún es utilizada para el turismo y labores agrícolas, para la recolección de las cosechas y para la obtención de leche de burra. La especie es sumamente dócil y forma parte de una de las 7 razas autóctonas de Italia.